feria quarta infra hebdomadam quintam per annum salvete sum nelson medina ordinis predicatorum ec lexio sancti evangelii secundum marcum in illo tempore advocata iterum iesus turba dicebat illis audite me omnes et intellegite Nicil est extra hominem introiens in eum, quod posit eum coinquinare, sed quede homine procedunt, ila sunt quae coinquinant hominem. Et cum introiset in domum aturba, interrogabant eum discipuli eius parabolam, et aid ilis, sic et vos imprudentes estis, non intelligitis quia omne extrinsecus introiens in hominem non potest eum coinquinare quia non introid in cor eius et in ventrem et in secessum exit burgans omnes escas dicebat autem quod de homine exit illud coinquinat hominem Avintus enim de corde hominum cogitationes male procedunt fornicationes furta homicidia adulteria avaritia nequitia dolus impudicitia oculus malus blasfemia superbia stultitia omnia ec mala ab intus procedunt et coinquinant hominem verbum domini En aquel tiempo llamó Jesús de nuevo a la gente y les dijo, Escuchad y entended todos. Nada que entre de fuera puede hacer al hombre impuro. Lo que sale de dentro es lo que hace impuro al hombre. El que tenga oídos para oír, que oiga. Cuando dejó a la gente y entró en casa, le pidieron sus discípulos que les explicara la parábola. Él les dijo, ¿Tan torpes sois también vosotros? ¿No comprendéis? Nada que entre de fuera puede hacer impuro al hombre, porque no entra en el corazón sino en el vientre y se echa en la letrina. Con esto declaraba puros todos los alimentos. Y siguió, lo que sale de dentro eso sí mancha al hombre, porque de dentro, del corazón del hombre, Salen los malos propósitos, las fornicaciones, robos, homicidios, adulterios, codicias, injusticias, fraudes, desenfreno, envidia, difamación, orgullo, frivolidad. Todas estas maldades salen de dentro y hacen al hombre impuro. Palabra del Señor. amenos palin elegen autois. ακούσατε μου παντές καησύνετε, σύνετε. Ουδέν εστιν έξωθεν του ανθρώπου, εις πορεουόμενον εις αυτον, χοντύνα τα εικοϊνόσα αυτον. Αλλά τα εκ του ανθρώπου εκ πορεουόμενα, εστιν τα κοϊνούντα των ανθρώπων. Καϊχότε εις έλθεν εις οικον από του όχλου, Επερότων αυτών χοημάθε τάγια αυτού, τεν παραβολέν καί λέγε αυτοίς ουτοίς, χούτος καί χυμείς ασύνε τοίεστε, ου νόιετε, ότι παν το έξωθεν εις πορεουόμενον εις τον άνθρωπον, ου δύναται αυτον κοινόσαι, ότι ουκ αυτού εις πορεουέται αυτο εις τεν καρδίαν, αλ εις τεν κοιλίαν, καί εις τον αφεδρόνα εκπορεύεται». καθαρίτσον, panta tabromata Elegende hoti to ek tu anthropo ek pore womenon e keino koi noiton anthropon eso ten gar ek ton anthropon hoi dialogismoi hoi kakoi ek pore wontai por neiai klopai ponoi moi heiai leonexiai poneriai dolos aselgeia of poneros blasfemia hyperefania afrosine panta tauta taponera esocen ekporeuetai kai koinoi ton anthropon Dominus boviscum, benedicat vos omnipotens Deus Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Dominum. Deo gratias.